Dinas Perdagangan wan Perindustrian Banjarmasin wacananya akan melakukan penataan pada pedagang kaki lima di kawasan Pasar Ahad, Jalan Brigjen Katamso, wan kawasan Jalan Pasar Baru Banjarmasin Tengah pada 14 Februari 2024 nanti. Demi kelancaran dalam melakukan penataan nantinya, maka digelar rapat persiapan teknis bersama pemangku kepentingan terkait lainnya. Dinas Perdagangan wan Perindustrian Banjarmasin wacananya akan melakukan penataan pada pedagang kaki lima di kawasan Pasar Ahad, Jalan Brigjen Katamso, wan kawasan Jalan Pasar Baru Banjarmasin Tengah pada 14 Februari 2024 nanti. Demi kelancaran dalam melakukan penataan, maka digelar rapat persiapan teknis bersama pemangku kepentingan terkait lainnya. Kepala Dinas Perdagangan wan Perindustrian Banjarmasin Ihram Muftesar, wayah ditakuni Prima TV tengah hari Rabu 10 Januari 2024 memadahkan, rapat teknis ini melibatkan perwakilan dari Kepolisian, Dinas Perhubungan wan Satpol PP Banjarmasin. Penataan wan penertiban pedagang akan dimulai pada pukul 3.00 WITA dini hari, karena wayah itu sebagian pedagang hanyar membuka wan menyusun lapaknya. Ihram Muftesar menyatakan, penertiban nang dilakukan adalah kada memindahkan tapi hanya menggeser lapak pedagang masuk ke dalam supaya kendaraan warga nang handak batutukar di pasar tersebut kada terparkir di bahu Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin. Menurut Ihram Muftesar, kawasan parkir baik roda 2 maupun roda 4 nantinya akan dipusatkan di kawasan Jalan Masjid Nur wan Jalan Pasar Baru nang masih parak lawan jualan bubuhan pedagang kaki lima. Ya, rapat ini terkait dengan rencana penataan Pasar Ahad atau Pasar Minggu pagi di kawasan Pasar Baru dan Brigjen Katamso. Jadi, ini dihadiri juga dari kawan-kawan Polresta, Kodim, dari Dishub, Pol PP, dari Kecamatan Banjarmasin Tengah, Kertak Baru Ilir, dan juga dari bagian hukum. Berikut juga dengan Dinas Perdagangan dan Kota Banjarmasin. Insya Allah tim akan turun ke lapangan pada hari Ahad depan, tanggal 14 Januari 2024, jam 3 subuh. Nah, jadi kita nanti mungkin akan memberikan sosialisasi kepada para pedagang, sejumlah kurang lebih sekitar 520 pedagang hasil pendataan tanggal 7 Januari kemarin. Itu mereka akan melakukan pergeseran dari depan, ditentukan titiknya. Kalau dari Pasar Baru itu titiknya pas di depan toko Mulia Jaya, toko sepeda. Sedangkan dari Jalan Brigjen Katamso itu titiknya pas di depan toko Sintesa, Sintesa Teknik. Ya, jadi ini bukan memindah pedagang yang terdampak dari depan ke belakang, tapi dilakukan pergeseran kepada semua pedagang. Jadi yang di depan tetap di depan, yang di tengah tetap di tengah, yang di belakang tetap di belakang. Makanya kita lakukan pergeseran saja. Ihram Muftesar berharap bubuhan pedagang kaki lima bisa kooperatif dalam penertiban nanti serta mematuhi aturan nang berlaku.